Nalazimo se u hostel sobi u Wiener Neustadtu. Imali smo jučer svadbu u Beču, a sad idemo na ulicu u Graz. Hi guys! Weird soba. Evo prototip Sci Fidelity Orchestra češlja. Držim ga u ruci. Bude na, kako se to veli, na raspolaganju za prodaju. Čak je neko zainteresiran, Sci Fidelity Orchestra češalj funkcionira like a charm. Bude dostupan u različitim bojama. Cijena još nije poznata, ali woo, naked. Možete primijetiti da funkcionira, znači ide kroz kosu i ide kroz bradu. Nice. Znači svaka čast Vedranu Starčeviću na ovom super češlju. Kužiš se? Jolo je Pinky, a ti si Brain. Pinky and the Brain, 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 Brain. Sad smanjeni gej. Došli smo na parking. Yo, what's up? Yo. E, ko je tu dolje Benjo stavio, skoro si stao na njega. Ko? Onaj koji je vlast? Pot, čovječe! Daj si. Raspisano. Evo ga. A vi odgonetnite o kojoj pjesmi je. Vina, vina, dika, vina, vina, dika, daj Dominika, daj Dominika, naka, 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 čika, čika, rika, čika, rika, rika, vina, vina, dika, dika, daj Dominika, naka, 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 čika, rika, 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 ram, pam, poš, ram, pam, poš. Ljudi, pozdrav, Sci Fidelity iz Graca. Bili smo na ulici, bilo je super. Subscribe-ajte na kanal dole, lajkajte ovaj video, šerajte ga sa prijateljima. Inače, podsjetnik 12.11. 8 sati na večer, nedjelju na Novoj TV, Sci Fidelity Orchestra u polufinalu. I nemojte zaboraviti Sci Fidelity Orchestra u nedjelju na večer na Novoj TV u polufinalu Super talenta. Znači, primijetili smo da mnogi ljudi imaju problema sa izgovorom našeg imena i zato ćemo vam sada demonstrirati na koji način se izgovara naše ime. Sci kao Sajla. Fi kao Filip I deliti kao podeliti. Sci Fidelity.